Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дыууӕ къуыримӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн Спутник V. Президент бахӕс кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн вакцинацийы фарстыл бакусын. Цхинвалы презентаци уыд республикӕйы сгуыхт дохтыр Зӕгъойты Николай чиныг «Кто пережил, тот помнит-ӕн. Уагъд ӕрцыд фотоконкурс «Осетия в фокусе» уӕлахиздзауты ӕмӕ хайадисджыты схорзӕх кӕныны церемони. Коронавирусы ныхмӕ вакцинацийы фарсты фӕдыл дзырд цыд президент ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фембӕлды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст цыбыр рӕстӕгмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Дзырд ма цыд туаггуыры станцӕйы тыххӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Точиты Георгий хыгъд радта цалдӕр ахсджиаг фарсты фӕдыл. Президент Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ вакцинӕ кӕныны фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕуа ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат уа вакцинӕ скӕнынӕн. Точиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ссардтой вакцинӕ чи рласа, ахӕм адӕймаджы дӕр ӕмӕ дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ уыдзӕн республикӕйы. Спутник V-йы фыццаг парти уыдзӕн 2000 дозӕйы бӕрц ӕмӕ фыццаг рады вакцинацигонд цӕудзысты медицинон кусджытӕ. Прорабатывается вопрос по вакцинации населения Республики Южная Осетия. Подчеркиваю, добровольной вакцинации, потому что мы в основу, естественно, ставим добровольный фактор. И учитывая потребность населения в вакцине, вакцина российского производства «Спутник Ви», на сегодняшний день найден поставщик, учитывая специфику продукции, вакцина все-таки российского производства, она, скажем, поставщики вакцины это проверенные компании. На сегодняшний день подобран поставщик и ведутся переговоры, на заключительном этапе эти переговоры. Бирӕ цӕрджыты цымыдис кӕны ацы фарс, фӕлӕ нырма дӕр ис вирус кӕй нӕ уырны, ахӕмтӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федераци вакцинӕ кӕнын райдыдта азы райдианы ӕмӕ йӕ кӕнынц кӕй фӕнды, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн. Как мы их называем, ковид-диссиденты, которые до сих пор отрицают факт самого существования этой пандемии, несмотря на то, что у нас и есть случаи смерти людей, есть факты, которые действительно говорят о том, что этот ковид есть, эта пандемия есть, но мы на них не должны обращать внимание. У нас главная цель – это, значит, здоровье нашего народа, поэтому все вопросы, касающиеся скорейшей доставки вакцины, они должны быть еще раз проработаны. И, может быть, получится не 2 недели, а гораздо раньше. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ма цымыдис кодта туаггуыры станцӕ ныртӕккӕ цы уавӕры ис, уый дӕр. Финансон фарстытӕ уал скъуыддзаг ӕрцыдысты, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр. Баззадис ма техникон фарстытӕ кӕронмӕ бакӕнын ӕмӕ станцӕ ӕрласдзысты республикӕмӕ. Уый фӕстӕ райдайдзысты монтажгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Также в ожидании, ну, здесь сроки, они, скажем так, более усечены. В течение недели мы ожидаем, что эта станция прибудет. На месте созданы все условия для размещения этой станции. Технические задачи, которые были поставлены заводом-изготовителем, реализованы. И как только станция будет доставлена на территорию Республики Южная Осетия, подключена, сразу же осуществляется приезд специалистов, которые по условиям договора будут осуществлять шов-монтажные работы. Станцӕйы фӕрцы ифтонг цӕудзысты республикӕйы дӕрддзӕф районтӕ дӕр. Нӕ республикӕмӕ цы туаггуыр цӕуы, уый у медицинон ӕмӕ дзуапп дӕтты домӕнтӕн исынц сӕрмагонд сертификаттӕ. Кӕд станцӕ тагъд рӕстӕджы нӕ бахъӕуа, уӕддӕр президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ уа цӕттӕввонг. Дзырд ма цыд медицинон кусджытӕй сыгъзонӕй чи кусы, уыдонӕн уӕлӕмхас ӕхцатӕ бафидыны тыххӕй. Плитьяна Коцты Рауль, информацион рауагъдабон. Республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты нӕ бӕстӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл чиныг ныффыста зындгонд дохтыр Зӕгъойты Никъала. Уырдӕм бахаста хӕстон архайдтыты хъайтарты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ. Афтӕ ма дзы фыссы, дохтырты дӕр цы хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕвдыстой, уыдон фӕдыл. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд чиныг «Кто пережил, тот помнит»-ы презентаци. Чиныджы автор у Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыр Зӕгъойты Никъала. Ног чиныджы презентацимӕ ӕрӕмбырд сты Зӕгъойты Никъалайы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ. Чиныджы редактор Дзугаты Къоста банысан кодта, зӕгъгӕ, автор йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста Хуссар Ирыстоны ног историйы. Куыд курдиатджын хирург, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд йӕ адӕмы стыр патриот, афтӕ дӕр. Этот хирург вписал свое имя в историю Южной Осетии не только как врач-профессионал, но и как гражданин с большой буквы. Потому что подвиг служения, который нам продемонстрировал дядя Коля, как мы его все называем, особенно это касается, конечно же, тяжелых 90-х годов, этот подвиг нами не может быть забыт и, конечно же, должен быть оценен. Руководством он не остался без внимания. Николай Георгиевич награжден высокими нашими орденами. Но, наверное, самая главная награда – это наше к нему внимание, наше к нему почтение, наша к нему любовь и уважение. Зӕгъойты Никъала у медицинон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыр, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады раздӕры министр. Фӕндзай азӕй фылдӕр фӕкуыста медицинӕйы къабазы ӕмӕ канд йӕ куыст не ххӕст кодта, фӕлӕ ма уыд раззагондӕр хирургтӕй сӕ иу. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты нӕуӕдзӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны хъӕбатырдзинады сӕрыл тохы. 2000-ӕм азы августы хӕсты цауты хъайтартӕ ӕмӕ хайадисджыты фӕдыл авторы мысинӕгтӕ. Уыдон уӕззау рӕстӕджыты равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар. Сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты, нӕмгуыты бын ирвӕзын кодтой рынчынты ӕмӕ цӕфты. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Зӕгъойты Никъалайӕн аккаг кад кӕнынц ӕмӕ йӕ уарзын чи йӕ зоны ӕмӕ кӕимӕ фӕкуыста, уыдон се ппӕт дӕр. Николай Георгиевич врач, то, что Николай Георгиевич хирург, то, что Николай Георгиевич политик, то, что про него можно сказать и государственный деятель, и политический деятель, это мы все знаем, но, наверное, вот эти должности все-таки они как-то гармонично вписываются в характеристику Николая Георгиевича в первую очередь как человека. И человека с большой буквы. Я не знаю, если бы, наверное, наши врачи жили столько, скольким они людям помогают, то они бы, наверное, были бессмертны. Суть в чем? Если даже взять боевые действия, которые происходили в 1991 году, вряд ли мы найдем много материалов, которые описывают эти боевые действия. А работа врачей – это тоже, в принципе, поле боевых действий, но только в палатах, в подвалах, в тяжелых условиях. Чиныджы авторӕн йе нӕниздзинады фӕстиуӕгӕн йӕ бон не ссис презентацийы хайад райсын. Йӕ фыды номӕй уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта авторы фырт Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ бакаст Зӕгъойты Никъалайы бузныджы фыстӕг. В основном это книга о медицинских работниках Южной Осетии, о моих дорогих и родных медиках, которые в течение всего периода проявляли образцы мужества, стойкости и самопожертвования. Вы все герои, все, начиная от медработников и водителей скорой помощи до врачей и медсестер в больнице, которые зачастую при свете свечей и керосиновых ламп под обстрелом проводили сложнейшие операции и оказывали помощь раненым, спасая их жизни. Чувство долга, чувство патриотизма и любовь к своей родине и к своему народу для вас было превыше всего. Как по-другому объяснить подвиги наших врачей, которые неделями не покидали своих рабочих мест и непрерывно проводили операции? Как по-другому объяснить подвиги наших медсестер, которые работали наравне с врачами, оказывая помощь раненым, часто отдавая кровь на переливание и опять становились к операционным столам? Чиныджы стыр хъусдард здӕхт цӕуы ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстон-Аланийы медицинон кусджытӕм, афтӕ ма советон ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты архайдмӕ дӕр. Мысинӕгты иу хай баст у уӕды рӕстӕджы республикӕйы къухдариуӕгады фембӕлдтытимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ авторӕн ацы чиныг кӕй у цыппӕрӕм. Чиныг мыхуыры рацыд Цхинвалы мыхуыры хӕдзары. Республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты рауагъдадон къамисы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ чиныджы тираж у 200 экземпляры. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Кусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Кӕронмӕ бахӕццӕ фотоконкурс «Осетия в фокусе». Уым сӕ куыстытӕ равдыстой дыууын адӕймаджы бӕрц. Конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ дипломтӕй. Цытджын ӕгъдауӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Осетия в фокусе фотоконкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ. Ацы конкурсы хайад райста дыууын адӕймаджы онг. Алы куыст дӕр уыд цымыдисон ӕмӕ аив. Фотоконкурс уагъд цыд Очамчирийы районы администрацийы фӕсивӕды ӕмӕ спорты хайады проект Абхазия в фокусе-йы фӕлгӕтты. Абхазы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хъуыддӕгты фӕдыл паддзахадон комитеты ӕххуысӕй банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, проекты хайад чи райста, уыдон схонӕн ис фотонывгӕнджытӕ. Ахӕм мадзалы хайад исын та ӕвзонг нывисджытӕн дӕтты стимул. Поддержка фотохудожников, я вас так называю, фотохудожники, поэтому, потому что это на самом деле искусство, творчество, одно из самых красивых, необычных и современных видов искусства. Именно эта профессия, на этом можно и зарабатывать, да? Я думаю, что некоторые из вас это уже делают, и это очень правильно, потому что у нас острый, острый дефицит именно специалистов в этом направлении. Каждый фотограф у нас на вес золота. Мы с большим энтузиазмом восприняли предложение абхазских коллег принять участие в конкурсе «Осетия в фокусе». К сожалению, из-за пандемии нам не удалось до сих пор подвести итоги этого конкурса. Наконец мы это сделали. Я рада, что вы оказались участниками. Еще больше рада, что вы стали победителями, финалистами данного замечательного конкурса. Номинаци «Анималистика»-йы лауреат ссис Гасситы Аннӕ. Номинаци «Сюжеты» та паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы оператор Куыдзеты Азӕмӕт. Номинаци «Пейзажы» Хацырты Донат, репортажы номинацийы та Софья Исакиян ӕмӕ «Растительный мир»-ы та Ачеты Ирбег. Дипломтӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Татьяна Тихонова ӕмӕ Джиоты Георгий. Номинация «Анималистика» дипломом награждается Анна Гассиева. В номинации «Растительный мир» дипломом награждается Ирбек Ачиев. Молодец. Удачи. Фотоконкурсы хайадисджытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ Ганна Яновская ӕмӕ Кокойты Мария. Уыдон банысан кодтой, комитет стыр куыст кӕй бакодта, афтӕ ма бузныг загътой фотоконкурс Осетия в фокусе-йы хайад чи райста, уыдонӕн сӕ активондзинады тыххӕй. Первый конкурс, молодцы, есть задел, есть стимул, очень много работ хороших было, действительно много хороших работ. Были работы любительские, но и это хорошо, потому что ребята старались. И направления были хорошие. Единственное, что были номинации какие-то, которые выпали. Хотелось бы, чтобы в следующий раз эти номинации все же пополнились фотографиями, потому что там были ключевые номинации: национальный стиль, вот там По причине немного того, что не были представлены. Не были. Там люди попытались, но немного это не то было, что должно было, ну, по моему мнению личному, если такое, что это мое мнение личное, что, ну, я не видела в этом национального колорита. Поздравляю, ребята, молодцы, давайте, держите камеры, снимайте, творите. Спасибо вам. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ конкурсы хайадисджытӕ дӕр бузныг загътой мадзалы организатортӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм конкурсты фӕрцы ӕвзонг фӕлтӕрӕн сӕ курдиат раргом вӕййы. Благодаря таким конкурсам, в том числе мы здесь много раскрываем сторон нашего, вашей республики. И это тем самым развивает и популяризирует вашу страну. И вот даже я честно как бы и не рассчитывала, что я что-то там выиграю, просто я здесь приехала, и, собственно говоря, меня в принципе республика вдохновила на то, чтобы взять в руки фотоаппарат, оказавшись в уникальных местах, увидеть вашу самобытность. Это очень здорово, такого нет в центральной России, такое уже давно утеряно там, а здесь это сохранилось. И вот я хочу, чтобы благодаря вот таким конкурсам люди узнавали и более раскрывали свой мир. Может быть, к вам это приведет туристов, но я думаю, что вы их встретите с любовью, и это все способствует только развитию вашей страны. Вот, поэтому проводите такие конкурсы чаще, это очень здорово. Здесь есть что показать и здесь есть чему удивиться. Организатортӕ ма дипломтӕй дарддӕр зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодтой йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн. Баныфс ма сын нывӕрдтой, сӕ куыстытӕ равдысты равӕрд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй дӕр. Оттаты Алена Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Гастрольтӕй ӕрӕздӕхт кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд». Артисттӕ сӕ архайдӕй стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой дагъыстайнаг аивадуарзджыты зӕрдӕты. Ансамблы ног сконды архайдӕн бӕрзонд аргъ скодта йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Коллектив хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотатӕй. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕрӕздӕхт гастрольтӕй. Хъӕздыг программӕ коллектив равдыста Республикӕ Дагъыстаны. Паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуылӕрты Родионӕн коллективы ног скондимӕ ацы гастрольтӕ сты фыццаг ӕмӕ сӕ баззад райгондӕй. В целом гастроли прошли очень хорошо. Впечатления остались достаточно положительными. Это, можно сказать, после реорганизации наши первые гастроли коллектива. Они прошли достаточно положительно. Эмоции остались тоже положительные, встретили нас очень хорошо. Дагестан, как всегда, проявил свое гостеприимство. Да, в общем, мы остались всем довольны. Хуссар-Ирыстойнаг ансамблы концерт уагъд ӕрцыд проект Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы культурон мадзӕлтты фӕлгӕтты. Дагъыстайнаг сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ансамблы сыгъзӕрин фондмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы номыртӕ. Симд, хонгӕ кафт, чызджыты лирикон кафт, рог кафт ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыдысты кавказаг адӕмты кӕфтытӕ. Мы повезли программу «Танцы народов Кавказа». В номера вошли такие, как, ну, естественно, наши национальные осетинские танцы, наших дорогих соседей, дружеских соседей, такие танцы, как, естественно, мы повезли дагестанский танец, аварский, мы повезли дагестанскую песню, чем они были приятно удивлены, чеченский танец, абхазский танец. Ног программӕмӕ гӕсгӕ зарджытӕ сӕххӕст кодта паддзахадон ансамбль «Симд-ы хор дӕр. Артисттӕ сӕххӕст кодтой рагон зарджытӕ, уыдон нымӕцы дагъыстайнаг адӕмон зарджытӕ дӕр. Дагъыстайнаг сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта хуссарирыстойнаг коллективы арӕхстдзинад. Паддзахадон ансамблы къорд кафӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотӕтӕй. Вклад в популяризацию народных традиций и сохранение культурного наследия народов России, укрепление межкультурных и межрегиональных связей, почетной грамотой Министерства культуры Республики Дагестан награждаются артисты государственного ансамбля песни и танца Республики Южная Осетия «Симд» Сабиева Залина Руслановна, главный дирижер ансамбля. Хасиев Сослан Вильгельмович, артист хоровой группы ансамбля. Губиев Игорь Муратович, артист танцевальной группы ансамбля. Паддзахадон ансамбль «Симд-ы директор Гаглойты Кристинӕ радзырдта коллективы фӕндты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕввахс рӕстӕджы артисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтты дӕр. Мы планируем первый концерт 14 мая, мы планируем сольный концерт в Госдрамтеатре. Дальше у нас поездка в Грозный, Нальчик. Два концерта мы даем в городе Владикавказ. На этом пока в мае месяце мы ограничимся. А дальше у нас наметки идут на Абхазию, в Сочи и Республика Татарстан. Артисттӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхтысты къуырийы размӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрӕвнӕлдтой репетицитӕм. Базырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.